Ad yerr lexbar i yessuɣet, rran-t amzun d iḥiqel, yessawalen gma-s ɣer lmut. A wid yekkaten di tmurt. Ɛiwed-iyi-d d acu i d-tenniḍ, ma d ṭṭlam i d-iruḥen. Ur yelli lexbar yelhan, d netta ara ɣ-d-yessiwlen. Ɛiwed-iyi-d d acu i d-tenniḍ, ma d ṭṭlam i d-iruḥen. Ur yelli lexbar yelhan, d netta ara ɣ-d-yessiwlen. Almi d-yezwar leɛqel, ad yerr lexbar i yessuɣet, rran-t amzun d iḥiqel, yessawalen gma-s ɣer lmut. Ɛiwed-iyi-d d acu i d-tenniḍ. D acu i la d-teqqareḍ akka? Ɛiwed-iyi-d akken ad sleɣ. Yewwi-yi-d cciɛa ɣef idmaren-iw ad tt-ɛelqeɣ. D acu i la d-teqqareḍ akka? Ɛiwed-iyi-d akken ad sleɣ. Yewwi-yi-d cciɛa ɣef idmaren-iw ad tt-ɛelqeɣ. Ana bɣiɣ ddunit ṭṭfeɣ, ur wara ssirmeɣ, ziɣ mazal deg-s ufeɣ, ziɣ mazal-iyi ad ḍseɣ. Ziɣ d kunwi i d-iruḥen, ay d-ikaten di tewwurt. Wali kan wi d-iruḥen, wi d-ikaten di tewwurt. Wali kan wi d-iruḥen, wi d-ikaten di tewwurt. Ziɣ d kunwi i d-iruḥen. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Aql-i xeddmeɣ en direct akkagi. Allah ibarek. Maɛlic. Keččini c'est sûr la génération-inu, la génération Lewnis Ayt Mengellat, akkit, tfehmeḍ. Donc, tekkateḍ gambar bien, tesɛiḍ ṣṣut, Allah ibarek. Tɛeddaḍ c'est un artiste, neɣ xaṭi? Amateur kan akka. Amateur kan. Eh ben, très bien, mais txedmeḍ lḥirfa nniḍen, c'est sûr. Tura pour le plaisir. Tura d wagi kan i xeddmeɣ. D lɛali, d akini, txeddmeḍ timeɣriwin, txeddmeḍ. Isem-ik i leɛnaya? Farid. Fataḥ. Farid. Farid, Farid. Ben, enchanté a Farid. Nekk lḥaqiqa c'est un journaliste. Allah ibarek. Mais à la retraite, ffɣeɣ à la retraite. Très bien. D acu xeddmeɣ YouTube tura? Sɛiɣ une chaîne qqaren-as Kabylie News Télévision. Akka. Tabaɛeɣ kullec, surtout le football, ayen akk. Donc, mi qqimeɣ dihna, sliɣ, nniɣ-as, wihna, la sliɣ d Ayt Mengellat, nwiɣ-as d kaset i d-sɛeddayen. Umbeɛd mi d-ṣubbeɣ ɣer dakini, ṣubbeɣ-d, walaɣ-t-id ar dakini, nniɣ-as, awah, xaṭi, wagini, c'est un chanteur. Amek, ça va akk? Ttɛawanen-t-id kra, neɣ? D ussan, ussan-agi ixuṣ cwiya lɣaci. Oui. C'est dommage, hein? Normalement, akk i d-iɛeddan, ilaq ad d-sersen ciṭuḥ din. Ulaḥed. Mačči d lweqt-is diɣen. Ccetwa, semmeḍ lḥal, ur tteffɣen ara aṭas. Diɣen. Absolument. D ṣṣeḥ. Ccɣel-it. Eh ben, ncallah, Ncallah ad d-ifk Rebbi kter, ad yelli Rebbi tiwwura. Akken neqqar. Voilà. Merci beaucoup, la vidéo-yakini, donc aql-aɣ deg Iɛekkuren. Aql-aɣ deg Iɛekkuren. Amek i s-qqaren umkan-agi deg Iɛekkuren? Hein? Tamguṭ. Tamguṭ. Tamguṭ dakini. Tamguṭ-nni ass-ihin anda ihina. Ah oui, hein? Nekk nwiɣ d taqerruyt-inna kan mi qqaren Tamguṭ. Ah oui, hein? At wala. Wagi l'hôtel Tamguṭ. Eh, l'hôtel Tamguṭ. Mais par rapport Tamguṭ n ṣṣeḥ dihina. Fell-as i d-yuli wagu zzman, iɣenna-t Ayt Mangellat. Yuli-d wagu ɣef Temguṭ. Voilà. Merci beaucoup, hein. Merci beaucoup. K-iɛin Rebbi. Voilà. Ad d-ifk Rebbi ayen. Voilà, twalam-d, aql-i dakini d Farid. Voilà. Awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna ar tufat. C'est un direct.